Семон, ансамблямы ваньзылэн куэм дэремъёссы вань ни, мон гинэ таӵе дӥсен кыли. Бон мар табере? Бон мар, мар, басьты мыным вашкала тусо удмурт дэрем. Остонь море! Таӵеез ӧй вал! Тон кытын вал? Малы телефондэ уд басьтӥськы? Мон вашкалае вуылӥ, зэмос удмурт дэрем тани вайи тыныд. Осто, Семон, мон басьтӥ ини аслым удмурт дэрем. Кытысь? Вужмо йӧлась киужъёсъя юртысь, отын доставказы но вань. Тон эн куректы, мон тыныд но дэрем басьтӥ. Вужмо йӧлась киужъёсъя юртысь, нош эшшо отын мастер-классъёссы вань. Учкы, кыӵе сумка юрттӥзы лэсьтыны мыным Вужмо йӧлась киужъёсъя юртысь кибашлыос. Усто. Нош мар эшшо вань на Вужмо йӧлан киужъёсъя юртын? Вужмонъя ваньмыз монъя. Ссылка видео улын. Привет, Денис. День, пропустили. Давайте. Из качы кагаз. Из качы кагаз. Из качы кагаз. Из качы кагаз. Мон держалась. Давай тон. Мон? Ладно. Шоколадный юмор. Кызьы Вадим Крестьянинов аслэсьтыз пузъёссэ нима? Не знаю, мар ке но, наверное, чукиндэрен связанный. Чукиндэр сюрприз. Валамон. Хорошо. Мар вылэ пират-фотолюбитель снимать каре нылпиослы утренникез? Это... Монопод вылэ. Ладно. Кызьы удмурт сямен слэмиться? Вера. Донгаськыны. Чуть-чуть нет, как бы. Кызьы нимаське тюрьмаын секыт улон сярысь спектакль? Это... Атас гири. А мон уг тодӥськы сое. Юмор. Кызьы Богдан аслэсьтыз кульызэ нима? Кызьы? Полобой. Чё? Кыӵе кылъёсын кутско удмуртъёслэн серьёзный политический требованиоссы? Вождэс эн вае. Чё? Кызьы луоз самый лучший удмурт сямен? Ну, мон тодӥсько. Тынад кыӵе вариантыд, вера? The best. Кызьы нимаське удмуртъёслэн праздниксы, кытын ваньзы юо? Сабантуй. Алкашка. А, типа акашка. Кызьы нимаське чернокожийёслэн дискотеказы? Кызьы? Эктонига. А, типа нига. Типа. Понял. Мар кариз Чудья? Мар кариз Чудья, куке перепил? А, картина вылэ ӧскиз. Эскиз, шонер. А! Мае кырӟало азьтэм пожарнойёс? Азьтэм пожарнойёс? А, азьтэм пожарнойёс мае кырӟало? Ну и? Ӝуалоз но куашкалоз. Кызьы нимыз супергеройлэн, кудӥз котькуд уже чуртнаське? Кызьы? Женщина-кошка. Кызьы со держится, мон уг валаськы. Да, ну, просто мынам крутоесьгес. Кызьы нимаське период, ку подростоклэн растительностез мугор вылаз будыны кутске? Ну, давай. Гондыр. Окей. Настя Шумилова кылдытӥз кун. Кызьы нимаське со кунлэн валютаез? Куни? Блин, да. Балл мыным пуктэ. Мар шуо рэперъёс, ку скал кыско? Йоу, йоу, йоу. Он уже просрала это, мне кажется. Вообще. Кызьы нималозы тяп-ляп лэсьтэм удмурт комедийной сериалэз? Это... Ситком. Ладно. Кыӵе писпу кема кӧлытэк сылэ? Кӧлытэк, изьытэк? Изьытэк, да. Ну и? Беризь. Беризь, ну. Надо логичный шутка, это прикольно. Конечно. Кызьы нимало удмурт кышномуртэз, коррупционерез? Мон шутить уг кары, мынам шутка вал, ну давай, вера. Так шути, может, мон серекъяло. Уг, уг, давай, вера. Золушка. А, типа Золушка. Круто. Золушка. Кыӵе кырӟанэз яратэ Коля Люли? Давай. Туж каллен мон. Понял. Серекъяло. Кыӵе гуртын уло пересьмем удмурт рецидивистъёс? Кечовоын. Вуж Моньяк. Круто. Шедиз. Так серекъя. Уг. Мыным тумошо ӧвӧл. Мон ма гинэ адӟылто вал. Кызьы, животный юмор. Кызьы нимаськысал удмурт энергетик? Кион, life is on. Тон уд вала. Чудья Жени лэсьтӥз сюрлэсь маршал Чаушескулэсь портретсэ. Кинлэсь? Маршал Чаушескулэсь. Ещё раз, да? Да. Нет, всё. Калленгес вера. Маршал Чаушескулэсь. Вань сыӵе маршал Чаушеску. И кызьы со сое нимаз? Со лэсьтӥз сюрлэсь портретсэ, и кызьы со сое нимаз? Сюровай. Сюрреализм. Кызьы нимаське недоваренный курегпуз? Небытпуз. Филолог, да. Кызьы нима удмурт феминистка кочышсэ? Кызьы? Нылсей. Ну, такое. Кызьы луоз удмурт сямен постскриптум? Пысы. Понятно. Серекъя. Малы Влад Степанов зол сурттылэ? Малы? Удмурт куара мед кылӥськоз. Сурттылон со пырись серем. Кызьы луоз Августина Михайлова удмурт сямен? Давай не про гудырикошкон, пожалуйста. Августина Михайлова. Think about, точно. Учкелэ выль клип, кудзэ мыным Куара Огин снять кароз. Та бутылен. Саклы клип, ӝоген.